A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aqv, goux jienv mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, hnamv jienv mbuo yietc zungv yaac se yiem longx nyei. Mangc gaax mbuo ih hnoi oix daaih hoqc taux daux gaux nyei jauv oc. Daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn nyei gong. Naaiv se benx nyungc dongh waac mbuo haih zoux duqv nyei oc. Yiem haaix mbuo yaac gorngv, yiem haaix mbuo yaac caux Ziouv daux gaux duqv nyei. Mbuo mv zuqc gaatv zeiv, mv zuqc daix jai, mv zuqc mbenc diuv mbenc orv lo haaix, mv zuqc maaih haaix nyungc leih ndoh mbuo. Haaix zanc mbuo yiem haaix yaac daux gaux duqv. Mbuo ganh ca'lengc zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv gorngv yaac duqv. Aav dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux naaiv nor, mbuo gorngv diqv dien taux mbuo ganh goux mbuo ganh nyei jauv. Mbuo gorngv taux nziaamv nongh nyei jauv oc. Nziaamv nongh se haih zoux cuotv ziex nyungc baengc, haih hoic mbuo mungh longh, buoz-zaux mbiex lo haaix, ham lo haaix. Hnangv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux. Da'faanh mbuo nyanc ga'naaiv ba'laqc nongh jiex ndaangc, aengx jaa bun ninh nongh. Weic naaiv nor mbuo zuqc hopv wuom fai hopv deix wuom-un. Zoux gong jiex mingh jiex daaih mv dungx yiem dingc oc, liuz zoux bun mbuo haih tengx bun ninh aengx haih mv duqv nangc nongh jiex ndaangc mingh. Mbuo ganh oix zuqc jienv jienv mangc mbuo ganh oc. Se gorngv mbuo mv mangc mbuo ganh, mbuo kungx mingh bangc ndie-sai, mingh bangc janx nyei ndie, ninh mv haih yietc liuz tengx mbuo, weic zuqc ninh mbuo ganh yaac mv hiuv gorngv mbuo weic haaix diuc hnangv nor. Ninh mbuo la'guaih bun ndie daaih donv jienv deix hnangv. Mv baac nyanc ndie lauh mv yaauc, ninh haih hoic zuqc mbuo nyei nyutc zeiv, hoic zuqc mbuo gu'nyuoz sin zaangc waaic jienv mingh. Ninh zorc duqv yietc nyungc, mv baac ninh aengx hoic cuotv ziex nyungc baengc nyei. Weic naaiv nor mbuo ganh goux mbuo ganh oc. Da'hnangv mbuo gorngv nor, wuom se zanc nyei mv jaaix, mv baac wuom za'gengh maaih lamh longc haic. Mbuo jienv jienv hopv wuom oc, hopv wuom-baeqc wuom-cing, weic tengx bun mbuo nyei sin zaangc kuh yiem, nziaamv mv nongh jiex ndaangc nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Dangh nzung dorng liuz mbuo maanc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv, Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv naanc nyei sic, buangh youh zaux caux fiem nyei sic. Meih hiuv duqv huin mingh taux haaix dauh. Guei yie ndau Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo daaux nqaang daaih hoqc daux gaux, mangc gaax mbuo zuqc hnangv haaix nor daux gaux, hnangv haaix nor tengx mbuo nyei hmuangv doic fai tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Mbuo haih zuotc mbuo haih gan nor mbuo gan, mv haih zuotc mv haih gan mv benx nyungc. Mbuo muangx liuz mbuo ganh hoqc zoux, mbuo ganh hoqc gorngv, weic zuqc yietc dauh caux yietc dauh nyei maiv nangc fih hnangv. Hnangv naaic nor meih haaix zanc gorngv, haaix zanc daux gaux, Ziouv yaac muangx duqv haic nyei orqc. Mv zuqc yietc jauv fai mv zeiz dongh ih zanc norm hoc yaac duqv nyei. Meih ganh zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv lengc jeiv nyei caux ninh gorngv. Naaiv ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux nyei jauv. Mbuo oix zuqc tengx ninh daux gaux ziex nyungc jauv nyei. Mv baac ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux daux gaux weic ninh nyei gong. Hnangv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux maaih i dauh. Da'yietv dauh aeqv, lueic, haaix nyungc yaac mv oix zoux. Dongh ninh mv oix zoux nyei naaic, mv zeiz gorngv ninh ganh mv oix zoux, naaic benx ninh gamh nziex nyei jauv. Ninh kungx hnamv taux gorngv oix duqv nyaanh, oix maaih nyaanh, mv baac ninh mv diev kouv. Ninh yaac ginv gong. Yiem haaix zoux ninh yaac zoux mv duqv lauh, diev mv duqv. Ninh daaih cuotv daaih. Hnangv nor nor mbuo ginv ndongc haaix yaac baac, mbuo daaih mv haih duqv. Mbuo nyei hnyouv kungx hnamv, kungx hanc, kungx oix duqv, mv baac mbuo mv haih dongz buoz zoux, mbuo ziouc mv haih noic duqv daaih. Aengx da'nyeic dauh aeqv, zoux gau gong, mv maaih ziangh hoc dingh, mv maaih ziangh hoc hitv kuonx, naaiv yaac jiex ndaangc. Weic naaiv nor mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, bun ninh mbuo haih yiem mbu'ndongx, mv zeiz lueic yaac mv zeiz zoux jiex ndaangc, bun mbuo haih zoux, bun mbuo haih dingh, bun mbuo haih hitv kuonx, yaac bun mbuo haih a'hneiv taux mbuo zoux nyei gong-buonc. Weic bun mbuo zoux jienv mingh, mv zeiz haih kouv jienv mingh. Bun mbuo zoux jienv mingh, yaac bun mbuo buatc taux gorngv Ziouv ceix fuqv yiem mbuo zoux nyei gong. Hnangv naaic mbuo mangc gaax hnangv haaix nor jiez gorn daux gaux. Nor gorngv taux mbuo yietv jiez gorn daux gaux, mbuo oix zuqc gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv daux gaux weic nyei m'jangc dorn nyei gong. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh nyei buoz zoux nyei gong, bun ninh zoux nyei gong haih zoux bun ninh ganh haih buangv hnyouv buangv eix, yaac bun ninh haih zoux duqv ziangx, zoux duqv longx, yaac zoux duqv yaauc. Tengx bun ninh nyei gong wuonv nyei, bun ninh nyei hnyouv yaac wuonv nyei, bun ninh haih a'hneiv njien-youh, buangv hnyouv buangv eix dongh ninh zoux nyei gong. Mv baac se gorngv ninh zoux nyei gong naaic mv zeiz Ziouv nyei za'eix nor, tov meih ganh dorh ninh, bun ninh bieqc hnyouv gorngv, naaiv mv zeiz Ziouv nyei za'eix, bun ninh haih mengh baeqc, liuz bun ninh haih muangx meih nyei waac. Se gorngv Ziouv oix dorh ninh aengx zoux haaix nyungc gong, benx siang-gong, meih Ziouv Tin-Hungh ganh dorh ninh mingh zoux horpc meih za'eix. Liuz tov Ziouv ganh yaac bun ninh maaih qaqv haih zoux duqv mingh, zoux duqv tong. Tov Ziouv bun ninh maaih sienx fim, bun ninh mangc duqv buatc nqa'haav hingv nyei jauv, yaac bun ninh haih hingh jiex dongh ninh haiz lueic fai kuv-kuotv hniev nyei jauv, dongh ninh gamh nziex nyei jauv, bun ninh haih hingh jiex deix jauv. Liuz yaac tov Ziouv beu jienv ninh, mv dungx bun ninh gamh nziex ninh zoux nyei gong, fai maiv doic daaih biaux. Tov tengx bun ninh mv dungx douh ninh ganh hnangv, yaac bun ninh haih liuc leiz, haih zoux duqv gong horpc ninh mbuo nyei bieqc Ziouv nyei hnyouv. Aengx caux jienv, mv zeiz gorngv longc nzengc qaqv zoux gong, zoux taux mbuo ganh zungv haih bungx jienv mbuo ganh nyei maengc. Liuz cingx daaih haiz ninh benx m'jangc dorn jun-zeiv mienh, mv baac bun ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih zoux yaac maaih hitv maaih dingh. Oix zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv Ziouv tengx jienv ninh, ninh zoux horpc ninh nyei qaqv gaux aqv. Tov Ziouv ganh bun ninh haih duqv leic zinh yiem ninh zoux nyei gong, meih Ziouv Tin-Hungh ganh oix ceix bun ninh. Liuz tov Tin-Hungh ganh bun ninh maaih a'hneiv nyei hnyouv, njien-youh nyei hnyouv, mv zuqc longc qaqv nyei lorz daaih jaa jienv mingh, mv baac bun ninh a'hneiv dongh ninh maaih nyei buonc. Bun ninh haih longc nzengc hnyouv zoux gong, zoux daaih yaac za'gengh longx, horpc ninh mbuo la'beiv nyei hnyouv, yaac caux jienv juangc gong nyei mienh yaac a'hneiv ninh. Yaac tov Ziouv bungx nqoi ninh, mv bun maaih ndau wuov haaix nyungc dongh haih daaih hoic zuqc ninh. Bun ninh zoux nyei gong, Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc, yaac bun ninh duqv gong-zinh puix duqv yaac horpc duqv dongh ninh duqv nyei buonc. Tov Tin-Hungh ganh zoux ninh nyei domh la'benv, goux yaac gunv jienv ninh nyei gong caux ninh nyei maengc, bun ninh haih bangc Tin-Hungh, mv gunv ninh zoux nyei haaix nyungc, hnoi jiex hnoi bun ninh haih hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh yiem, Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh. Liuz bun ninh haih dingc hnyouv gorngv ninh maaih nyei zingh nyeic se haaix nyungc. Liuz longc nzengc hnyouv zoux fai longc ninh maaih nyei zingh nyeic, dongh Ziouv bun ninh daaih, weic oix bun ninh hoqc hiuv, yaac bun ninh longc duqv horpc ziangh hoc, longc duqv horpc gong wuov nyungc wuov. Bun ninh haih samx duqv cuotv, mangc duqv buatc, liuz yaac haih zoux duqv gong longx. Tov Tin-Hungh ganh koi nqoi, yaac bun qangx ninh. Se gorngv Ziouv koi nqoi ceix fuqv nyei gaengh bun ninh, mv maaih haaix dauh haih guon duqv ndipc fai guon duqv jienv. Tengx bun ninh hnamv nyei jauv gunv zoux gunv haih jienv mingh, bun ninh haih maaih za'eix hnangv haaix nor, bun ninh zoux nyei gong gunv zoux gunv yaauc jienv mingh. Mienh a'hneiv jienv mingh, gunv zoux gunv liouc fai mbiaangc jienv mingh. Bun ninh yietc hlaax beiv yietc hlaax nyei haih, bun ninh yietc hnyangx beiv yietc hnyangx nyei hiuv jienv mingh. Liuz tov Ziouv ganh bun yie haih bieqc hnyouv gorngv yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yie oix zuqc hnangv haaix nor orn ninh nyei hnyouv, tengx bun ninh aengx maaih hnyouv qaqv fai maaih sin zaangc nyei qaqv haih zoux jienv gong mingh wuov douc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yaac orn ninh nyei gong, bun ninh nyei gong wuonv nyei, bun ninh haih zoux duqv mingh, yaac bun ninh buangv hnyouv buangv eix ninh zoux nyei gong. Ninh zoux nyei gong yietc zungv bun ninh haih maaih leic zinh horpc zuqc dongh ninh duqv nyei. Tov Ziouv ganh tengx bun ninh mv dungx tuix bouc, mv dungx hnyouv mau, mv baac bun ninh maaih hnyouv jorm nyei, muangx Singx Lingh nyei qiex, zoux nyei gong yaac hnangv fu-sux Ziouv nor. Bun ninh nyei maengc hnangv yietc zungh ndiangx zuangx jienv ndo wuov ndoqv hlen, maaih Ziouv nyei yungz maengc wuom yungz jienv ninh nyei maengc. Bun ninh benx zungh ndiangx dongh waac haih hlo daaih, ei ninh ziangh hoc ziangh biouv, taux ziangh hoc ninh haih nqoi biangh ziangh biouv. Naaiv se benx mbuo daux gaux nyei waac. Liuz se gorngv mbuo maaih haaix nyungc jaa bieqc, mbuo aengx gunv jaa. Maaih haaix nyungc gauh camv naaiv, mbuo gunv gorngv jienv mingh, weic zuqc naaiv se benx diqv dien nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc hnangv. Mbuo yietc dauh caux yietc dauh hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Weic naaiv meih oix hnangv haaix nor daux gaux yaac daux gaux duqv nyei, Ziouv zungv oix muangx meih. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo yaac jangx taux Ziouv laengz nyei waac, jangx taux Ziouv gorngv nyei yietc zungv. Yiem ninh gorngv taux mbuo haih buatc dongh wuov maaih buoz-dauh nyei mienh. Naaiv nyungc mienh se haih mingh yiem hungh diex nyei nza'hmien, fai haih yiem ndo wuov maaih mengh dauh longx nyei mienh nyei nza'hmien haih souv duqv wuonv. Aengx maaih yietc yiemc yiem naaiv ninh gorngv taux ninh benx donv nyei waac bun mbuo zuqc faix fim taux naaiv. Ging-Sou gorngv, maiv dungx laauh luic weic lorz zinh zoih. Oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih dingh njiec. Meih kungx bungx m'zing mangc maiv lamh longc nyei zinh zoih fai? Weic zuqc zinh zoih liemh zeih hnangv cuotv ndaatv, yaac hnangv domh jaangv nor ndaix faaux lungh. Naaiv ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx zoux, mv baac ninh gorngv heuc mbuo zoux liuz oix zuqc haih dingh. Naaiv se benx ndo wuov, dongh mbuo gorngv da'nyeic wuov dauh m'jangc, dongh ninh zoux zuqc gong ninh mv haih dingh. Ninh oix zuqc haaix zanc yaac maaih gong zoux jienv, weic bun ninh ganh haiz haaix jangx ninh jaaix nyei, ninh jienh nyei, ninh cuotv banh zeic nyei wuov nyungc wuov. Zinh nyaanh haih cuotv ndaatv hnangv domh jaangv nor ndaix. Se gorngv mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac kungx jangx jienv zinh zoih nyei jauv, naaiv haih zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic mangc jienv nduqc nyungc jauv. Se gorngv mbuo lorz mv duqv nor, mbuo za'gengh haiz kouv, mbuo yaac haih guaix mbuo ganh. Aav dangh lauh deix mbuo yaac haih guaix mienh, nqemh mienh hoic mbuo kouv, weic zuqc mbuo zuqc lorz daaih uix ninh mbuo. Hnangv nor nor mbuo nyei hnyouv yaac ziang naaic mv maaih njien-youh, mv maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv aqv. Ging-Sou gorngv taux mv gunv haaix dauh duqv nzengc naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv liuz oix zuqc guangc maengc, naaiv maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Fai maaih haaix dauh haih dorh haaix nyungc ga'naaiv dongh waac jaaix duqv gaux dorh daaih tiuv mbuo nyei maengc nzuonx daaih nyei fai? Bun cing gorngv mv maaih haaix nyungc haih yienc duqv mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc haih daaih tiuv mienh nyei maengc. Mienh nyei maengc gauh jaaix jiex. Weic naaiv, mbuo zoux gong mv baac mbuo zuqc haih fiqv mbuo ganh, yaac haih zoux duqv horpc ziangh hoc. mv dungx hoic ganh jiex ndaangc. Mbuo mv zeiz zoux lueic, mv baac mv zeiz gorngv zoux gauh siangx butv longh. Kouv haic nyei orqc, se gorngv hnangv nor. Mbuo zinh ndaangc gox baan mienh nor, zoux gau gong naaic za'gengh buatc ninh mbuo mv maaih ziangh hoc nziaauc, mv maaih ziangh hoc hitv dangh nyei. Ninh mbuo yaac funx gorngv hnoi-hnoi zoux gong se gauh yaauc jiex dingh gong. Haaix dauh dingh gong, ninh mbuo kungx funx gorngv mbuo lueic haic, mv oix mingh zoux gong. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc guai, haih zanv haih dingh duqv. Taux ziangh hoc zoux mbuo mingh zoux, mv baac mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc dingh fai hitv njiec daaih, weic bun mbuo nyei sin zaangc aengx haih duqv siang-qaqv. Mienh lueic mienh nor, haaix jangx zoux bun ninh mbuo biauv-ngorh haih tong kuotv fai haih waaic, weic zuqc lueic jiex ndaangc. Ninh nyei biauv ziang naaic haaix jangx maaih mbiungc njiec fai tong kuotv daaih, haaix zanc yaac maaih mbiungc ndiepv, zoux bun biauv ndorn. Naaiv se gorngv taux mienh jomc mienh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh bun mbuo haih muangx haiz Ziouv nyei waac, liuz bun Ziouv ganh a'hneiv mbuo zoux nyei gong, bun ninh orn mbuo nyei buoz zoux nyei gong, mv zeiz baeqc baeqc zoux, mv baac bun mbuo haih buatc taux Ziouv nyei hnamv, buatc taux Ziouv nyei en. Weic naaiv nor mbuo zuqc weic ninh mbuo daux gaux. Mv gunv meih nyei m'jangc dorn benx zuqc mienh lueic mienh fai, fai ninh benx zuqc mienh jienh mienh, yietc nyungc da'maaih yietc nyungc nyei dongh waac oix zuqc hoqc hiuv. Se gorngv ninh benx zuqc mienh lueic mienh, hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, ninh lueic se weic zuqc ninh gamh nziex, zoux liuz mv duqv, fai zoux daaih duqv zoqc, fai zoux ndortv buonv, aav dangh gengh zoux yaac kouv. Hnangv nor mbuo oix zuqc weic ninh daux gaux, weic zuqc ninh mv baac mv oix hnangv nor. Mv baac yietc dauh yietc dauh mienh zuqc Saadaan geh mienv ndoh mbuo naaic, ninh mv zeiz juangc wuov diuh limc ndoh. Yietc dauh longc yietc nyungc za'eix ndoh. Lueic nyei ninh bangh lueic nyei ndoh. Jienh nyei ninh bangh meih jienh nyei ndoh. Weic naaiv nor, mv gunv mbuo nyei mienh benx zuqc haaix nyungc mienh, fai benx zuqc haaix dauh mienh, mbuo nyei gong-buonc mbuo zuqc tengx jouh, tov Tin-Hungh tengx ninh, bungx nqoi ninh, bun ninh benx dongh waac haih hiuv duqv zoux yaac haih hiuv duqv dingh, haih hiuv duqv liuc leiz hmuangv doic, yaac maaih ziangh hoc a'hneiv nyei caux jienv hmuangv doic njien-youh nyei yiem. Mv zeiz zoux gau gong zungv maiv ziangh hoc zueiz jienv nyanc hnaangx, zueiz gau gong zungv maiv ziangh hoc caux hmuangv doic gorngv yietc joux waac. Zoux nyei nyungc-nyungc mv dungx bun ninh jiex ndaangc. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv nor, haaix nyungc yaac bun ninh horpc hnangv, mv dungx bun ninh jiex ndaangc. Se gorngv mv zoux jiex ndaangc, naaiv yaac maiv horpc. Fai zoux camv jiex ndaangc mingh mv haih dingh, naaiv yaac mv horpc. Mbuo buatc jiex maaih deix mienh zoux gau gong, taux ziangh hoc yaac mv nyanc hnaangx, taux ziangh hoc bueix ninh mv bueix, ninh corc mingh huingx, mingh fuqv lai, mingh gaeqv lai, fai zouv lai. Mienh bueix ninh mingh zoux gong. Aav dangh mienh jiez sin zoux gong, ninh se daaih jiez gorn bueix. Mbuo mangc gaax, naaiv se gengh horpc nyei fai? Se gorngv mienh bueix sekv nzengc nyei ziangh hoc meih mv gaamv bueix, meih zoux gong yaac ndanc zuqc mienh. Mienh yaac mv la'hneiv meih jienh nyei ziangh hoc. Aav dangh taux ziangh hoc meih bueix njormh, taux ziangh hoc mienh mbiou mv mbiou jiez sin aqv. Nyei mbuo haih hec mienh gorngv, nqemh mienh zoux gong ndanc zuqc mbuo fai? Mbuo ganh nyei ziangh hoc mv hnangv mienh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv ziangh hoc, yaac zuqc zoux taux horpc, mv zeiz la'guaih zoux, fai la'guaih sueih niaa lorqc hnangv nor aqv. Mbuo hnangv nor zoux naaiv zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc yaac mv haih zoux gong. Mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv ziex nyungc ninh mungh longh mi'aqv. Weic zuqc jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ndau waac, mbuo nyei sin zaangc se hnangv yietc norm biau nor, zeiz nyei fai? Mbuo sin zaangc hnangv biau nor, hnangv haaix nor hnangv biau? Mbuo oix zuqc dorh ninh jiez sin, oix zuqc dorh ninh zoux gong, dorh ninh nyanc hnaangx, aengx dorh ninh bueix. Mbuo hnangv nor zoux douc, ninh ziouc jangx jienv gorngv norm hoc jiez sin ninh ganh nyie daaih. Mbuo mv zuqc dorh biau, mv zuqc dorh haaix nyungc daaih heuc meih. Weic zuqc maaih deix mienh bueix zuqc mv haih jiez sin. Ninh mbuo zuqc bangc Janx nyei biau mbui daaih haeqv ninh mbuo cingx daaih nyie daaih. Mv nyungc nyie naaiv ninh nyie daaih, mbuo haiz kouv haic, weic zuqc mbuo haiz njormh mv gaux, mv baac ninh ndanc mbuo, ndanc taux mbuo nyie daaih. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc zoux bun ninh ei jienv ziangh hoc mingh, liuz bun mbuo nyei sin zaangc nyei norm biau nangh daaih, bun ninh haih zoux gong. Taux ziangh hoc njormh, ninh ganh oix njormh, mbuo mingh bueix yaac za'gengh njormh mi'aqv. Cuotv liuz gorngv taux bueix ziangh hoc meih mv bueix, meih mingh hopv กาแฟ, meih mingh hopv haaix nyungc ga'naaiv, janx nyei wuom, fai nyanc hnaangx zungx jiex ndaangc, nyanc hnaangx hmuangx jiex ndaangc, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx maiv haih ei ziangh hoc bueix. Naaic se mv zeiz gorngv haaix dauh hoic mbuo, mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh. Hnangv naaic taux ziangh hoc oix zuqc bueix, mbuo ziouc bueix. Taux ziangh hoc jiez sin ninh ganh nyie daaih, mbuo mv zuqc kouv yaac mv zuqc maaih haaix dauh ndanc haeqv zuqc mbuo. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx mbuo ei jienv ziangh hoc. Yietc hnoi naaic mbuo da'yietv donx meih ei ziangh hoc liuz, da'nyeic donx ninh taux ziangh hoc ninh ganh sie. Sie ziangh hoc mbuo yaac mv zeiz gorngv oix nyanc nyungc sueih yie nyanc, nyanc taux zungx zietc nzengc. Mbuo nyanc bun ninh beuv daaih jangx-jangx horpc. Hnangv nor nor, aav dangh taux ziangh hoc buo norm fai biei norm ziangh hoc mbuo hnyouv aengx sie. Hnangv naaic haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv ninh nyei ziangh hoc hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv mienh nyanc hnaangx mbuo gorngv hnyouv mv gaengh sie, mv gaengh nyanc. Zuov taux hnyouv sie mbuo mangc gaax ziangh hoc haaix norm hoc aqv. Mbuo mv haih zanc-zanc gorngv haaix zanc sie haaix zanc nyanc. Se gorngv hnangv nor nor naaiv hoic zuqc mbuo ganh. Lunx nyei ziangh hoc nziex mbuo mv haiz haaix nyungc lorqc, mv bei haaix nyungc, haiz longx nyei. Mv baac da'faanh meih hnyangx-jeiv camv deix, gox deix, meih ziouc haih mangc, meih ziouc haih hiuv aqv gorngv, o, ih zanc za'gengh hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc niaa, haiz ganh nyungc duqv camv haic. Weic zuqc mbuo nyanc hnaangx yaac mv zeiz ninh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, bueix njormh yaac mv zeiz bueix njormh nyei ziangh hoc, mbuo fiungc haiz ndongc naaiv nyei kouv. Mbuo oix zuqc jiez gorn liuc leiz mbuo ganh, jiez gorn zoux bun mbuo ganh haih siang jiex nzunc gorn. Mv dungx bun ninh la'guaih hnangv nor yiem jienv mingh, weic zuqc hnangv nor naaiv hoic zuqc mbuo ganh kouv haic. Mbuo gox daaih bun ninh henv nyei. Mv dungx gox daaih, haaix zanc yaac mingh bangc ndie-sai, haaix zanc yaac bangc jienv ninh mbuo nyei ndie, zoux bun fu'jueiv yaac kouv. Fu'jueiv zoux deix gong yaac mv maaih henh hnyouv, doqc deix sou yaac mv maaih henh hnyouv. Oix zuqc tiux bieqc tiux cuotv, aav dangh dorh domh mienh fungx ndie-biauv, aav dangh dorh aa die mingh, aav dangh dorh aa maa mingh. Se gorngv hnangv nor nor za'gengh kouv haic. Bun mbuo haih hiuv, bun mbuo haih simv, liuz zoux taux horpc. Weic naaiv nor, mv gunv mbuo nyei m'jangc benx zuqc haaix nyungc mienh, mbuo mv maaih leiz gorngv haaix nyungc cuotv liuz weic ninh daux gaux. Liuz mbuo ganh oix zuqc benx yietc dauh dongh waac hiuv duqv haaix nyungc se hnangv haaix nor nyei mienh. Mv zeiz la'guaih zoux jienv mingh, gorngv jienv mingh, naaiv mv tengx haaix dauh. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bieqc bouc Ziouv nyei waac, liuz bun mbuo haih gan jienv ninh nyei eix zoux. Mienh muoz-doic, mangc daaih ih hnoi mbuo ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo manc-manc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 6854776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。